Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN Maka Hadomi Kristu. Hasoru malu fali ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo Okarm, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun loron ohin nian. Iha momentu kmanek ida-ne'e ita sei tama hela sirkunstánsia Páskua ninian. Tan ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu reflete hamutuk sobre Páskua sai hanesan momentu transformação da fé. Páskua ne'ebé mak ita selebra, ita selebra Jesus Kristu nia mistériu moris-hi'as ninian. Jesus Kristu moris-hi'as ne'e hatudu mai ita ka manifesta mai ita fiar ne'ebé loloos, katak nia Maromak nia Oan loloos. Nia mai atu lori ema hotu-hotu ba iha salvasaun Maromak ninian. Tanba ne'e, iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu aprende hosi apóstolu sira ne'ebé mak hatudu mai ita wainhira Jesus mate no moris-hi'as. Ita haree apóstolu sira, sira moris iha situasaun inserteza. Sira moris iha kondisaun ida ne'ebé mak halo sira dúvidas ho buat ne'ebé mak sira fiar. Tanba ne'e, ita aprende hosi apóstolu na'in-rua ne'ebé mak iha dalan ba Emaús ninian, ne'ebé mak sei haktuir mai ita iha Evanjellu domingu terseiru da Páskua ninian. Ita haree apóstolu na'in-rua iha dalan fila ba Emaús, sira fila ho sentimentu tristeza, ho fiar ne'ebé mak inserteza, ho esperansa ne'ebé mak ita bele dehan katak la klaru, ou lakon esperansa ba buat ne'ebé mak sira fiar. Situasaun ida-ne'e akontese, tanba ita bele komprende apóstolu sira-nia persepsaun ou sira-nia perspetiva ba iha Jesus Kristu sei la klaru. Iha pontu ida, sira fiar ba Jesus Kristu nu'udar liurai ou nu'udar profeta ida ne'ebé mai atu salva povu Israel hosi sala nia ukun, ou lori povu Israel ba iha libertasaun loloos ninian. Maibé iha parte ida mós, sira fiar katak Jesus Kristu nu'udar Maromak nia Oan ne'ebé mak mai iha mundu atu lori ema ba iha salvasaun Maromak ninian. Tanba ne'e mak iha hela dalan ba Emaús, Jesus Kristu mosu ba sira. Jesus Kristu ko'alia kona-ba sira saida mak haktuir kona-ba Maromak nia Oan-Mane, hahú hosi Antigu Testamentu mai to'o iha Novu Testamentu ninian. Ita haree to'o iha fatin ne'ebé mak sira hela ba, Jesus foti paun, harohan, no iha ne'ebá sira-nia matan nakloke. Sira fiar katak buat hotu ne'ebé mak Jesus ko'alia ba sira, halo sira-nia fuan manas, halo sira-nia fuan nakloke katak Jesus la'ós ema baibain, maibé nia nu'udar Maromak nia Oan. Nia mate nu'udar ema, maibé nia moris-hi'as nu'udar Maromak, atu hatudu Maromak nia glória, ou atu hatudu divindade Maromak ninian. Tanba ne'e, iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu reflete hamutuk momentu Páskua mai ita ida-idak nu'udar sarani ka nu'udar kristaun. Páskua ne'ebé mak ita selebra, ita selebra mistériu Jesus nia moris-hi'as. Aleinde ida-ne'e, Páskua mós nu'udar kristaun, nu'udar sarani, ita tenke konsidera nu'udar momentu transformação da fé, ou momentu transformação da vida. Katak Jesus Kristu nia moris-hi'as tenke lori transformasaun espirituál ida ba ita-nia an. Dala barak ita la konsiente, ou ita ladún fiar ba buat ne'ebé mak ita rasik fiar ou ita rasik deklara ona iha ita-nia sakramentu sira. Liuliu iha sakramentu batizmu, Eukaristia ou sakramentu sira ne'ebé mak ita simu. Tanba ne'e iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak ita reflete hamutuk saida mak Páskua loloos mai ita. Páskua ne'e nu'udar hanesan momentu ida ne'ebé mak ba ita nu'udar ema kristaun sai hanesan momentu moris-hi'as ninian. Jesus Kristu nia moris-hi'as hosi mate manifesta mós mai ita katak ita-nia moris-hi'as ka ita-nia transformação da vida. Nu'udar sarani ka atu sai kristaun ida ne'ebé mak auténtiku, transformação da fé ka transformação da vida ne'e importante, no sai xave mai ita atu ita sai kristaun ne'ebé mak iha kualidade. Katak kristaun ida ne'ebé mak la'ós ita haktuir ita-nia fiar ka ita deklara ita-nia fé liuhosi ita-nia ibun de'it, maibé sai kristaun ida ne'ebé mak hatudu kualidade fiar liuhosi ita-nia atitude moris loroloron ninian. Páskua mós mai ita nu'udar sarani ka mai ita nu'udar kristaun sai hanesan momentu arrependimentu. Katak Jesus Kristu nia moris-hi'as halo ita husik ita-nia esperiénsia pasadu sira, halo ita husik ita-nia realidade pasadu sira ne'ebé mak halo ita moris iha sala, ou iha nakukun nia laran, ba iha etapa ou transformasaun ida ne'ebé foun. Halo ita moris iha vida transformasaun espirituál ninian. Entaun, vida transformasaun espirituál ne'e mak saida? Vida transformasaun espirituál ne'e mak katak ha'u prontu atu mate ba ha'u-nia hahalok pasadu nian, erru sira, pekadu, sala sira ne'ebé mak halo ha'u dook husi Maromak, moris foun iha Kristu. Atitude ida sira ne'ebé mak halo ha'u sai grasa, halo ha'u sai pesoa ne'ebé mak moris iha kbiit foun, moris iha grasa ne'ebé mak foun. Grasa ida ne'ebé mak disponibiliza ha'u atu sai husi ha'u-nia an rasik, hodi sai grasa ba ema seluk, liuhusi saida mak ha'u halo, ou liuhusi saida mak ha'u manifesta iha ha'u-nia atitude moris loroloron nian. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Páskua ne'ebé mak ita selebra kada tinan, sei la iha vantajen mai ita, wainhira ita la disponibiliza ita-nia an atu bele moris foun, ou atu bele konverte an. Tanba ne'e, Jesus Kristu liuhusi ninia moris hi'as konvida ita ida-idak, konvida sarani katólika sira atu tama iha esperiénsia foun, atu tama iha moris foun. Moris foun katak ita halo ita-nia moris ne'e sai iha valór. Ita halo ita-nia moris nu'udar kristaun ne'e sai dignu liután. Katak ita valoriza grasa moris ne'ebé mak Maromak fó mai ita, liuhusi saida mak ita halo iha ita-nia moris loroloron nian. Hanesan haktuir mai ita iha leitura santu sira ka iha Sagrada Eskritura sira, Jesus Kristu konvida ita atu ita la'ós fiar de'it iha ninia liafuan sira, maibé ita fiar katak nia Maromak nia Oan loloos. Nia mai atu halo ita sai Maromak nia oan loloos. Nia mai atu halo ita faz parte, ka hola parte iha Maromak nia grasa, ka Maromak nia salvasaun, ne'ebé mak Maromak promete hela, tau hela, ou harii hela, ou kuida hela ba ema fiar-na'in sira. Jesus Kristu nia moris hi'as ne'ebé mak ita selebra iha Páskua mós, sai hanesan momentu ida mai ita ida-idak, atu ita tau de'it ita-nia konfiansa tomak iha Maromak, atu tau ita-nia laran metin iha Maromak, katak Maromak sempre hamutuk ho ita. Maromak sempre iha ita, iha kondisaun ka iha situasaun saida mak ita hasoru iha ita-nia moris loroloron nian. Aleinde ida-ne'e, tanba saida mak Páskua ne'e sai hanesan momentu transformasaun da vida ba ita sarani, ba ita nu'udar kristaun? Jesus Kristu manifesta tiha ona mai ita. Atu sai kristaun ida ne'ebé mak auténtiku, Maromak tau ita iha mundu no halo ita hasoru provas, hasoru realidade oioin. Situasaun sira ne'ebé mak ita hasoru, ka provas, ka problemas sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loroloron nian, sai hanesan momentu ida atu prova ita-nia kualidade fiar ne'ebé mak ita iha ba Maromak. Realidade moris ne'ebé mak ita hasoru atu hatudu ita-nia maturidade da fé. Hanesan Jesus Kristu manifesta tiha ona ka hatudu tiha ona mai ita, katak atu lori mundu tomak, atu lori ema fiar-na'in sira ba iha salvasaun Maromak ninian, nia sakrifika ninia an, nia saran ninia an, mate iha krús, no nia moris hi'as. Nune'e mós atu sai sarani ida ne'ebé mak di'ak, sarani ida ne'ebé mak maduru iha fiar, iha atitude, uluk nana'in ita tenke prontu atu sakrifika ita-nia an. Sakrifísiu ne'ebé mak ita halo ba ita-nia di'ak. Sakrifísiu ne'ebé mak ita halo ba maturidade ita-nia fé, ba maturidade ita-nia fiar ba Maromak. Tanba ne'e, dala barak realidade ne'ebé mak ita hasoru, situasaun sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris, ezame da vida, obstákulu, dezafiu, ou problema sira ne'ebé mak halo ita dezanima, la'ós lori ita atu ita dook liután husi Maromak, maibé Maromak tau ita, ou halo ita moris hodi hasoru situasaun sira-ne'e, atu provas ka atu haree fila fali ba ita-nia kualidade fiar ne'ebé mak ita iha. Ita fiar ba Maromak iha situasaun sira-ne'e ka lae? Ita tau ita-nia konfiansa ba Maromak iha realidade moris ne'ebé mak ita hasoru ne'e ka lae? Hanesan Jesus Kristu, wainhira nia saran ninia an hodi mate iha krús, nia moris hi'as, nune'e mós ita. Wainhira ita tahan, ita metin, ita fiél, hasoru situasaun sira-ne'e, Maromak halo ninia grasa sai wa'in liután iha ita. Maromak halo nia grasa ne'e sai bensaun mai ita. Wainhira ita fiar ba Maromak hodi hasoru dezafiu, situasaun sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loron-loron nian, iha ne'ebá Maromak halo nia grasa sai nakonu ho ita, no Maromak nia grasa ida-ne'e la'ós de'it halo ita sai Maromak nia oan iha fiar de'it, maibé halo ita sai Maromak nia oan ne'ebé mak ita manifesta, ita hatudu iha ita-nia hahalok moris loron-loron nian. Tanba ne'e belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu, iha sirkunstánsia Páskua ida-ne'e konvida ita ida-idak atu Páskua ida-ne'e iha nia sentidu mai ita, atu ita moris hi'as ba ita-nia hahalok sira hamutuk ho Kristu ne'ebé moris hi'as, sai ema ne'ebé moris foun, sai ema ne'ebé moris iha grasa foun, grasa ne'ebé mak ita atualiza, ka grasa ne'ebé mak ita hatudu iha ita-nia hahalok moris loron-loron nian. Ita haka'as ita ida-idak nian atu sai grasa, no atu sai bensaun, liuhusi buat sira mak ita halo, liuhusi ita-nia liafuan sira, liuhusi ita-nia atitude sira. Ita harohan, ita husu Na'i nia bensaun, atu Na'i ho ninia grasa de'it mak halo ita soi ba bensaun sira hotu. Amen.